Гьуьрметлу агьалияр, лугьудайвал, кӀвалахзавай чкада гъалатӀарни тӀимил туш. И йикъара райондин кьилин заместитель Фатуллаев АбутӀалиб Бабаевич, райондин больницадин кьилин духтурдин заместитель Алиомаров Мевлудин Мамедович ва чи информационный агентстводин векилар Вини СтӀалрин хуьре хьана. Хуьруьн къене тӀугъвалдихъ галаз женг чӀугунихъ, тухузвай кӀвалахдихъ, ФАП-дихъ мукьувай таниш хьана. Аниз финин себеб ам тир хьи, гьуьрметлу агьалияр, виридаз малум тирвал, гьар ислен юкъуз районда оперативный штаб кьиле тухузва. Анал ихьтин са арза атанвай: начагъ хьайибурал дарманар гьукуматди пулсуз гузвай агакьзавач лагьана. Райондин кьилин Нариман Шамсудиновичан буйругъдалди чна и кар ахтармишна. Гьуьрметлу агьалияр, ана хьайи ачух ихтилат чна къе куь фикирдиз гъида. Авазва жалобы со стороны лиц, которые переболели ковидом, что и жители селения Юхари-СтӀал, что оказывается неполноценное медицинское обеспечение. Так, на, зато никто заведующий здесь не ла, муькуь инсанри хтун чурахада, шумуд кас переболеть хьанатӀа, гьикьван инсанри квевай помощь оказать хьанватӀа, гьикьван абуру отказались по помощи. Пандемия акъатайдалай кьулухъ чи Минздравдиз, да, Дагъустандин акъатайди кьве приказ об обеспечении больных лекарственными препаратами, бесплатными лекарственными препаратами. Яни лагьай гаф я, инсан начагъ хьайила, гьадаз чна гана кӀанзава дарманар. А дарманар башламишна ихьтин гриппоподобное состояние уже хьайила инсандиз, чна гьа дарманар гайиди. Исятдани гузва, продолжать гуз. Гьич тахьайтӀа с начала пандемии, с конца 20-го года, 845 касдиз кьван чна дарманар гана. По району. По району. Им лагьай гаф я хьи, инсан кӀвале уже начагъ хьанмаздини, обращаться жезва участковый врачдив, участковый врач къвезва поликлиникадиз, получать адаз дарманар, гахкузва кӀвализ. Но ихьтин случаярни ава, обеспечение полное туш, гьана хкведа, например, дарманар на всё болеющее население хквезвай туш, хквезвайди са тӀимил кӀвал кьадар я, гьабур чи 100 кас начагъ хьана кӀанда, са 30-40 касдиз жезва гьа дарманар. Ихьтин наразивилерни жезва халкьдин арада, девучиз, садаз хьана, садаз хьанач лагьана. Но чна чаз гайи кьадар, чна чав тазвай туш, сразу участковый атанмаздини къачуна гьадавай заявка, распределяться дарманар. Ва гьакӀни авазва чаз приказ для медикаментозной профилактики. Яни ибур лагьай гаф я хьи, инсанди кӀвале авай, садахъ ковид галукьна хьайитӀа, ингье ибур Мы вчера получили, сегодня всем раздаём. Им чна начагъ кӀвале коронавирус положительный акъатай инсанди хизандиз контактныйриз гузвай дарман я. Гьам гьабур хъвазвайди 65 и старше здоровый инсанризни. Чна къецин юкъуз ибур где-то 5000-дихъ агакьна гана по всему району, апазва. Са проблемани в плане обеспечения препаратами чаз агакьайла от нас авай туш, чна вири гузвайди. Единственное, жезва чаз агакь тийизвай моментар ава куьтягь хьана, гьаниз где-то варз, варзни зур, 10, 15, 20 югъ перерыв жезва, гьахьтин моментра чавай больнойриз гьабур гуз жезвач. Хъел атун дуьз туш, авай моментда виридаз гузва. Приклеится к карточкам. Мы раздаём, по домам ходим, раздаём. Гьар са инсанди къулни чӀугвазва, что вичи къачуна лагьанани и препарат, что действительно вичи дарман участковыйдивай къачуна лагьана къулар чӀугвазвай. Вообще, гила куь ина, скорее всего, заведующий, а? Заведующий я и вот состояние начагъвилин, тӀуьгъуьндин, вот по ковид-19 гьикӀ я хуьре вообще, виниз? Ну, исятда спад ава, исятда спад ава. Стабильность хьана, а? Стабильность хьана. Новый случай, цӀийи случай чаз гьелелиг авач, температураяр авайбур ава, чна абур флюорографиядиз ракъурна. Ну, выявить авуртӀа, лечение ийида. Къе чна ам ийизвайди я, ракъурна, результатрал виллади я. А начагъбурун кьадар гьикьван хьана и куь хуьре? За весь 1 майдилай засчитать авур 58 кас авай чаз, которые заболели. Ковиддик. Ковиддик. Гьабурукай 58 касдикай са тӀимил ксар за пределы хьана, маса врачри аниз хьана, где-то са 10 кас. Ахпа гьабуруз гузвай туш бесплатный дарманар, чи анихъ обращаться чал. Ну, маса врачри Дербентдиз фена обращаться хьайибуруз, гьана леченияр авурбуруз. Гьабур гьана контролироваться, ну, их, абур тӀимил авайди я, абуруз чна гузвач. Амма абуруз чна виридаз гузвайди бесплатный, амма чаз чи больницада, за лугьузвай чухсагъул чи главный врачдиз, чи заместителриз. гьабуру чӀехи куьмек гана. Может быть, гьабур хьаначиртӀа, мад ам жедач, только благодаря гьа ксарихъ чна вилик пад кьунвайди я, красный зонада дежуритьзавайди я, но а кӀвалах ада и хуьре кӀвалахуниз ам ийизвайди туш. Чухсагъул чи советдизни, гьадан куьмекар гузвай чаз, гьаман по домам ходит, вакцинация патахъай. И чна жеда абур ийизвайди. Тяжёлые случаяр, конечно, хьана, гьабурни къатхьана, кьейибурни ава, но гьабур икӀ скрыватьна, чаз лугьун тавуна, чун начагъ туш, чаз икӀ ава лагьана, геж хьана амурбур, ну, чавай жезвай са кӀвалахни авач. Вирус гьахьтинди я, вирус тяжёлый, гзаф штаммар авай вирус я. Чавай жедай куьмекар чна гузва. Инсанрин сагъламвал хуьн патал куьне и больницада вуч кӀвалах тухузва? Чна больницада вуч ийизва? Чна абуруз объяснятьзава, зи медсестраяр сельсоветдин работникарни галаз физва хуьр кӀвалериз вакцинировать авун патал. Ну, заз чидай гьалда исятда виридалай герек са кӀвалах вакцинация. Гьам амай кӀвалахар куьмек гузвайди туш. Вакцинировать авун патал фин авунвайди я виридаз, ну, гила уже авуна вакцинация. Ахпа начагъ хьайи ксар чна изоляцияда ацукьарзава, контакт сад-садахъ тежедайвал. Чаз гзаф куьмекар гузвайди я чи чӀехибуру, чи главврачди, замри, чи сельсоветди, за гьабуруз мад сеферда чи работникрин патавай чӀехи чухсагъул лугьузва. Гьабур хьаначиртӀа, может быть, и трудно было бы. Чаз обеспечение лап хъсан обеспечение авайди я, лап хъсан обеспечение авайди я. КӀанзавайбуру чна виридаз куьмек гузвайди я. Ахпа, ну, гьахьтинбур ава, масандиз обращаться жезва. Куь коллектив шумуд кас кӀвалахзава? Чи коллективда и вини стӀалдал и ава 17 кас, 17 кас. Вирида рапар яна куьне? Вирида рапар яна, 100%, вирида ревакцинация авуна чибуру. Не только чи работникри, сельсоветди вирида вакцинирована, школада работникри вакцинирована, клубри, садикри, вирида вакцинирована 100%. Вакцинировать авунвайбур гьа сад-кьвед гьа кӀвалера авайбур, пенсионерар обращаться жезва. Валлагь, чна гьабурузни виридаз проситьзавайди я, амма вакцинировать ая лугьуз. Особенно сопутствующие патологии авайбуруз четинзавайди я. Это сахарный диабет, гипертония. Ахпа и участковый терапевтдин лап хъсан кӀвалахзавайди я. Гьабурун даже вакцинация хъсанзавайди я, язавайди я. Абур более активный чи хуьрера. Абур икӀ чна просить авур къвезвайди, абур просить авунани къвезвайди, гьамиша гьакӀ тир. Мад исятда чна вилик пад кьун патал гьар юкъуз 15 мазок къачуна, ковиддин, против ковида амун патал чна гьар юкъуз доставляем. А ПЦР тестар куьне и амбулаторияда, куь ФАПда къачуна? Амбулаторияда, чна даже кӀвалеризни физ къачузвайди, не то что амбулаторияда, кӀвалеризни физ къачузвайди я. Къачуна, кхьена вири абур агакьарзавайди я гьана Махачкъаладиз. Къе агакьарайбур пока уже Махачкъаладиз. Ахпа ответриз килигзавайди, ну, пока что всё нормально. Вуч кӀвалах тухуз куьне, духтур, халкь гъавурда тун паталди, вакцинация авун патахъай? Чна беседы, чна чун рахазва абурухъ галаз, кӀвалериз физва. Лично зун чи хуьре почти фейиди я, заз даже и чи таман акурди, глава администрации акурди, когда кимел алай инсанар гьар юкъуз гьада гьам рахадайла заз акурди. Вакцинация авун патал чна абуруз примерар гъизва, вуч авуна кӀанзава. Ахпа рази жезвайбурни ава, сад-кьвед рази жезвайбурни ава гила по всему, по-моему, миру гьахьтин, ихьтин чӀуру ам хьанва. Ну, надеемся, что всё будет хорошо у нас. Куь фикирдалди, гъавурда акьан тавуни халкь, гьам себеб вуч я? Гьам, ну, масабурухъ яб акалзава, абур гъавурда авачни, по-моему, неграмотность. Я так считаю. Вот ина куьн сенкебур заз чизва, ма куьне еке кӀвалах тухузвайди я, духтуриз чна лугьузвайди я, вот, шазалай гатӀунна с 2020 года, апрель вацралай, куьне объём работы куьн лап кьведра-пудра хкаж хьанвай. Ну, и начагъ хьайибуруз куьне обеспечение сифте кьилера бяка авач жеда, исятда куьне гузва, заз чизва, что поступление налоги. Исятда действительно авай. Исятда авай начагъ хьана куьне курс реабилитации тухузвай инсанар, которые куьне гузвай препаратрикай муькуьбурукай отказ гузвайбур. Авани гьахьтин фактар? Гьахьтинбур авач чаз, но чаз ава, чаз ава, например, Дербентда компьютерная томография авуна, обследование авуна, гьана врачрин патав фейибур, гьабур гьахьтинбур ава. А так чна Гьабуруз гьана назначение ийизва? Гьана назначение ийизва, гьадахъ гьабур хъша лугьузва чпин патав, чпи лечение ийида лугьузва, ну гьахьтин гила право выбора врача везде есть. Гьахьтин инсанар чаз лап тӀимил авайди я. А так отказ, реабилитация тухудай отказар ийизвайди туш, чна мад, Мамедович не даст мне соврать. Даже после лечения этот эликвисар абур къачузвайди я абуруз, больнойриз. Даже в течение улучшения хьана, реабилитация хьайи, даже ещё месяц мы даём эликвисар абур, это багьа дарманар я. Абур гузвайди я. Отказ гузвай кас авач, гъавурда тура, они не против. Ава вопрос, ам я хьи, что право выбора лагьайла, Таина духтурди, в основном жегьилар абур физва чпин хушуналди патарал. Дербент хьана, Махачкъала хьана, гьана фена абуру ийизва КТ, МРТ. Духтурди гъавурда туртӀани, что КТ, МРТ исятда температура алайдаз авуна кӀанда на шестой, седьмой день. Вучиз лагьайтӀа, инсанди сразу, ам кацва, кичӀе жезва, кьвед-пуд юкъуз температура хьайила, вичиз тади гудайди хьиз, осложнение жедайди хьиз, сразу фена ийизва КТ. Пуд лагьай юкъуз КТ-да къалурдач са шейни. Ада авуна кӀанда на шестой, седьмой день. ГьакӀ хьайила абур физва патарал, гьанра ийизва гьабуру КТ, гьанал, естественно, частная клиника хьайила, къвалал гьанал терапевтни жезва, гьадавай лечениени къачуна гьабур хквезва. А духтурдиз чи участковыйдихъ абур обращаться жезвач, кӀвале ацукьна обращаться тахьайла, чаз чир жезвач адаз вуч дарман кӀанзаватӀани. И тӀалабун я халкьдин, если обращаться хьана участковыйдихъ, хуьруьн участковыйдихъ, внимание гуз тийиз хьанваз хьайитӀа, дарманар гуз тийиз хьанваз хьайитӀа, мад зун виридаз доступный инсан я, поликлиникада кӀвалахзава, атана заз лагь, дарманар низ ганачтӀа, низ гузвачтӀа, или къуншидал кас алаз хьайитӀа, например, внимание авачтӀа, если, например, участковыйди внимание гуз тийиз хьайитӀа, обращаться хьана кӀанда руководстводихъ, бес ихьтин касди заз внимание ганач лагьана. Ахпа уже дальше, если чи патай внимание, реакция тахьана хьайитӀа, уже дальше ам хьана кӀанда. Валлагь Мамедович, и вирус башламишайла гуьгъуьниз, ковид-19, зи медсестраяр, им зи участковый медсестра Ярахмедова, ада, глава администрациядиз чизвайди я, гьар юкъуз хуьре авайди, гьар юкъуз. Рапар ягъиз хьайитӀани, хоть рискует, даже кӀвалера ийизвайди я, кто не хочет, икӀ особо и обращаться жез кӀанзавайбуруз, физвайди, ийизвайди. Ну, недовольствояр гьам всё равно жедайди я, всё равно жедайди я. Виридаз угодить садавайни жезвайди туш. Ну, чна чи кӀвалах добросовестно кьилиз акъудзавайди я. Гьа кӀвалахдин гъавурда ава чи сельсоветни глава администрации, этот, Селим Казимович, и Мамед Мевлидинович, и чи главврач, гьамиша абуру чухсагъул лугьузвайди. Куь кӀвалах ийидай вахтунда, гила глава сельского поселения ежедневно, по идее, чун гьар юкъуз адахъ галаз амани жезвайди, общаться жезвайди, квез оказать авур содействие по подворным обходар ийидайвал, ограничительные мероприятияр, а выявить хьанвай инсанар авайди куьн, например, ковид аваз, абуру ограничения эцигайла Роспотребнадзорди, анихъ уже привлекать авуна кӀанзавайди участковый уполномоченный полиции тоже. Гьакмя гьабурухъ галаз контакт куьн авани участковыйрихъ галаз? Ну, главади авайди, куьн постоянно хьана контакт. Если инсанди нарушать ийиз хьайитӀа ограничительные мероприятия, по идее, изоляция ганваз хьайитӀа кьве гьафтеда, пуд гьафтеда, ам кӀваляй экъечӀна кӀанзавайди туш. Гьакмя просьба я квез, тӀалабун я, гьа вопросар аваз хьайитӀа, инсанри соблюдать ийиз ограничительные мероприятия, муькуьбур, отдел полициядални сенке функцияр возлагать авунвайди квез оказать содействие в этих вопросах. Гьакмя активно гьабурни привлекать авуна кӀанда кӀвалахдиз. Чаз гьахьтин вопросар хьайила, чаз глава администрации куьмек гузвайди. Са проблемани чаз авайди туш. Куь поселение шумуд касдиз къачунва рапар ихьтин куь адалди? С мая, майда и профилактический ам квачиз. Им ва ковидди вичи. Ковид хьанвайбуруз, с мая по декабрь чна къачунва 39, 39 касдиз. Квехъ обращаться хьайи 39 касдиз чна къачунва. Ибур начагъ хьана, захъ обращаться хьана с 1 мая по 31 декабрь. А профилактика чна и гзаф ганвайди. Ибур последний абур я чна накь хканвайди я, ибур чна къен пака раздаватьзавайди я, за къе лагьанвай тир медсестрариз, тоже с подписью. Больницада заз полный объём списокар гана. Гьа списокар за взять за данный момент зи кабинетда ава. Гьабурулай за гила вирида кӀвализ зун фенач 39 касди. Инлай алай кӀуьд кӀвализ зун фена, Бабаевич, ну, чпиз дарманар гана лагьана. Выборочно. Выборочно фейиди я зун, хкяна фейи туш гила, мукьвад ятӀа мерна зун. Инлай-анлай фейила, квез дарманар помощь хьайиди яни, квез дарманар ина гайиди яни лагьана больницада, эхь, чаз дарманар гайиди я лагьана. А дерт халкь гъавурда тун паталди куьне вуч кӀвалах тухузва, халкь гъавурда гьатзавани? Чун ваъ, гъавурда гьатзавач халкь, халкь са тӀимил кьван четиндиз гъавурда гьатзава, особенно 63 йисалай алатайбур. КӀвалериз фейила, аялар зенг ийида шегьеррай, вучиз куьне иджи килигзава диде-бубайриз. Ну, ятӀани чавай убедить жезва тӀимил, уже халкь уже гъавурда гьатнава, са шумуд случай хьанва, за чи кӀвалериз фена зун, лично зун обращаться хьайиди кьуьзуьбурухъ, сифтеда ваъ лагьана, чна са ни ятӀани планар ацӀурун патал я заз лагьана рапар. Ну, однако ахпа чпихъ уже и вопрос галукьай вахтунда, гьайиф хьи лагьана, рапар яна кӀандай тир лагьана, чна са мукьва ошибка хьанва. ГьакӀ хьайила гила уже халкь гъавурда гьатнава, и выходнойрин къене уже бегьембур уже атана чи чкадал ягъайбур хьанва, больницадиз обращаться хьайибур хьанва, уже кӀвалах уже яваш-явашди трогаться хьана чкадал. Хуьре агьалийрин кьадар гьикьван я, шумуд касди рапар яна? 1720 кас ава вири, аялар вири галаз. 1200-дахъ галаз уже взрослыяр ава. 500-лай виниз рапар яна. Вуч четинвилер ава квез? Авач, исятда уже халкь гъавурда гьатнава, ну, гьикьван гъавурда гьатайтӀани сад-кьвед авазва, гьахьтин чӀуру патахъди рахадайбур. Ну, ятӀани уже халкь яб гузмач, уже вилик физва. Телевидениедикай менфят къачуна вуч лугьуз кӀанзава квез куь хуьруьн агьалийриз? Хуьруьн агьалийриз лугьуз кӀанзава, чара авай туш, гьуьрметлу хуьруьнбур, рапар яна кӀанзава вирида, 80 процентдихъ агакьна, иммунитет хкаж хьана кӀанзава халкьдин. ИкӀ тахьанмаз, тахьайтӀа вири начагъ жеда. ГьакӀ хьайила чӀехи тир просьба я, ни янавачтӀа, низ ихьтин вопросар аватӀа, атана зи кьилив, за тухуда чкадал машин хьайитӀа Кьасумхуьрел, но рапар яна кӀанда. Чухсагъул, чан сагъ. Абуталиб бубаевич, къе иниз атунин себеб вуч я? Чун атанвайди я къе гьикӀ кӀвалахзаватӀа и Юхаристальский ФАП-ди, амбулаторияди, врачебный амбулаторияди. Вучиз лагьайтӀа, гила фин чун обязательно иниз атӀуз, чун вири хуьрериз в основном физва, гила выборочно обязательно. Инизни чун атанва, последний вахтара и хуьре, дуьз лагьайтӀа, начагъвилерни гзаф хьанва. Лап гзаф хьанва, какой-то с определённый вахтунда. Кьвед лагьайди, исятда авачтӀани, ну, хьанвай тир еке начагъвилер, и садалди чун килигизни кӀанзава, гьикӀ начагъ хьана, уже сагъ хьанвай инсанар реабилитация чпин курс проходитьдайла, гьабуруз обеспечение дарманралди, муькуь уходдалди гьикӀ ийизватӀа. Ну, гила сад-кьве вопросарни возникаться хьанва администрациядани, что на должном уровне оказаться помощь, виридал агакьзавач дарманар. Ну, къе гьакӀ хьайила чун атайди проверка ийиз, заведующий поликлиникадин чахъ галазва. Ну, гила килигай вахтунда, что действительно лекарственный препаратарни должен кьадарли авазва ина, чпин пазва абурни къалурзава, абурни инсанрал агакьарзава гьабур. Ну, и кӀвалах тухвана кӀанзавайди я, контрольдик хьана кӀанзавайди я, и глава сельских поселений контрольдик, конечно, руководство ЦРБ-дин ам квайди я. Чи контрольдикни жезвайди я, вучиз лагьайтӀа чални кӀвалахар гьар ислен юкъуз квез чизвайди я, главади гатӀунзавай совещание районда гатӀунзавайди я тӀегъуьн темадилай, организация вакцинации населениядин. ГьакӀ хьайила и вопросар постоянно контрольдал алайди я и глава республикадин, и глава райондини. Квез гьикӀ акуна кӀвалах? КӀвалах действительно ина пис налаживать авунач, тем более чпин персонални цӀийибур, ихьтин жегьилбур туш, опыт авай ишарни авайбур я. Тем более заведующий амбулаториядин неоднократно проходитьнавайди дежурствояр красный зонада, гьакӀ хьайила опыт кӀвалахдин и тӀегъуьндихъ галаз женг гьикӀ чӀугвазватӀа чизвайди. ГьакӀ хьайила пис авач, и гьа къайдада продолжать авуна кӀанзава абуру. И кьвед лагьайди, гьи атана раз инал проверка авур вахтунда заз и последний вахтара вакцинация инсанрин, халкьдин винидалайни са тӀимил чкадилай ийизвани, вучиз сифте кьилера действительно инал глава сельского поселения авазва, отдельный категория инсанар и хуьряй именно акъвазнавай тир, что вакцинация артух герекзавай шей туш. Ну, гзафбур чпихъ галукьай вахтунда начагъвилер и главадин подчеркнутьнавай вопросар, исятда гьабур сифтени-сифте чпи лугьузва, что вакцинация авуна кӀанзава. И тӀалабунни халкьдизни лугьузвайди я. Герек авачирбурухъ фейкрихъ, герек авачир ихтилатрихъ яб гана кӀанзавай туш. Авазва, за квез мад лугьузвайди я, если какой-то вопросар возникать жез хьайитӀа, и амбулаториядихъ галаз связанный, оказание помощи, вакцинациядин, куь ПЦР-тестар къачун патахъай, пожалуйста, авайди руководство ЦРБ-дин. Любой вахтунда абур реагировать ийизвайди я, главврачди, вот, заведующий поликлиники, вучиз лагьайтӀа гьадал алайди я вопросар в основном. ГьакӀ хьайила реакция авайди я. ГьакӀ ма тӀалабун, масабурухъ яб тагана, куь коллективный иммунитет хуьн патахъай, куь хизанра, куь хуьре, чи райондани вакцинация авуна кӀанзавайди я, вакцинация авуна кӀанзавайди я. Квез чизвайди положение мад цӀийи штаммар акъатзава, дельтаяр, дельта омикронар, омикронар отдельно. ГьакӀ ма и кӀвалахар только чаз аваз хуьнихъ патахъай коллективный чи безопасность, авазва только вакцинация. ГьакӀ ма гьа темада я чун атанвай тир хьи проверкани ийиз, но проверка авурбур чна до конца гила справкаярни къачуда ина. Гьикьван кьадар начагъ хьанватӀа, гьикьван чпи обеспечиватьнаватӀа, гьикьванбур агакьнавачтӀа обеспечивать ийиз. А темаярни контрольдик квайди я ЦРБ-дин, гьакӀ ма чна совместный кӀвалахарни до конца тухуда. ТӀалабун я чӀехи вири чи Сулейман-Стальский районда яшамиш жезвай халкьдивай, гьа ихьтин вопросар хьун тавурай лагьана, в плане обеспечения лекарствами, там, для профилактики, для лечения. Чаз а дарманар гьамиша жезвай туш чкадал. Хьанмаздини участковый врач къвезвайди я, зи участокда ихьтин кас начагъзава, гьадаз ихьтин дарманар кӀанзава лагьана. Гьабур авазва лечение ийидай, яни тӀуьгъуьн уже галукьайла лечение ийидай дарманар ава. Авазва гьам галукьайла гьадан хизандиз, яни хизанда сад начагъ хьайила, муькуьбур сагъзавайбур я, гьабуруз контактныйяр лугьузва, гьабуруз къачузвай дарманар ава. Ва гьакӀани 60 лет и старше хьанвайбуруз авазва, гьам язва арбидол или гьадан аналог умифеновир. Гьабур къачузвайди участковыйри атана завай, вичин населениеда килигна шумуд кас, вичин участокда килигна шумуд кас подлежащий аватӀа, гьа дарманар атана чавай къачузвайди. ЧӀехи тӀалабун я, если квез внимание авачиз хьана хьайитӀа участковый врачдин патахъай или участковый медсестрадин патахъай, атана зи кьилив, зун 38 лагьай кабинетда авазва поликлиникада, заз лагьана кӀанда, ихьтин участокдай я зун, заз дарманар ганвач, зун начагъзава, или регистратурадиз зенг авуртӀани жеда поликлиникадин, квез внимание авач лагьана. Дарманар гьамиша чкадал алачир вахтарни ава, дарманар Минздравдай чаз ахъайзавай туш, начагъбурун кьадар, например, районда къене 100 кас ава лагьана хьи, 100 касдизни ахъайзавай туш, гьабурукай са 30-40% чаз ахъайзава, и гьа дарманрикайни авайди дарманар стационарный лечение авурдалай кьулухъ хъвадай дарманар, гьабурни чна гузва, гьабур Ксарелта, Эликвис, гьам Продакса. ГьакӀ ма квез куь участковыйрин патахъай внимание авачтӀа, атана кӀанда чи патав, зи патав ша лично, за куьн кьабулда и герек тир, лазим тир дарман квез гуда. Вакцинациядикай лагьайтӀа, къенин юкъуз чи районда уже 39% вакцинация хьанва, авайдалай вилик физва чун. ЧӀехи тӀалабун я виридаз атана вакцинация авун, в первую очередь, гьам 60 лет и старше, вучиз лагьайтӀа гьабуруз в основном сопутствующий начагъвилер ава, гьабур лагьай гаф я хьи, яни гьабуруз гипертония, артериальная, сахарный диабет, ИБС, гьабурухъ в первую очередь галукьзава гьа тӀуьгъуьн. Галукьайлани чаз аквазва хьи, и стационарда вакцинация авур са вад-ругуд кас хьана и декабрдин вацра. Гьа ругуд касдиз тади ганач вообще. Гьабурун сатурация практически 93-далай агъуз аватнач. Гьахьтин примерар гъизва чна чи халкьдиз, чи кьилив атайла, ихьтин яшлу инсанриз ая лугьуз тӀалабзава гьабуруз, гьабур патал, чеб патал ая лагьана, но чӀехи инсанри фикир гузва инстаграмда, интернетра авай гафариз, мол, гьана ямир лугьузва лагьана. Но практикадал чаз аквазва хьи, что вакцинация авур касди гьам регьятдиз ам ийизва, переноситьзава, а тавур касдиз тадин гузва, ахпа жезва чун Махачкъаладихъ галаз рахаз, переводар ийиз, халкьдин арада наразивилер жезва, что вахтунда перевод авунач лагьана, Махачкъалада чкаяр авачир вахтар жезва, гьахьтин моментрин кьиникьарни жезва. Мевлудин духтур, и тапан сертификатрин патахъай вуч лугьуз жеда квевай? Тапан сертификат акӀ лагьай гаф я хьи, что инсанди тавуна сертификат къачузва лагьай гаф я. Тавуна сертификат къачун патал инсанди атана вичиз раб ядач, къачуна сертификат хъфида лугьузва ма гьа инсанри. Но гьам къачун патал а сертификат чна гъилик кхьена гузвай шей туш, а сертификат инсанди атана раб ягъайла, вичин паспорт, СНИЛС, страховой полис предъявитьна къалурайла, чна гьабур гьадан къачуна журналда запись авуна. Ахпа гьам хъфейдалай кьулухъ чи медрегистраторди гьам язва госуслугайриз. Госуслугайрилай, если гьадаз учётный запись аваз хьайитӀа гьа инсандиз, 15-20 минутдин къене гьадаз хквезва сертификат, что гьада, яни авунва лагьана первый этап. Кьвед лагьай вакцина ягъайла адаз уже хквезва QR-код, что ада авунва лагьана уже кьвед лагьай этапни сертификат хьанва лагьана. Ну, тапарран сертификатар чи больницада ахьтин случаяр авач. ГьакӀ ма, я хьунни тавурай, инсанди вичи вич алцурарзава къачуна гьа тапарран сертификат. Гьам гьада къачуна, пака гьадахъ галукьна хьана хьайитӀа гьам, ам кӀвалах авур касдизни чӀехи ам я, жаза гана кӀанда, гьада гьам дуьз рекьел гъана кӀанда, лагьана кӀанда, ваз гьадакай ихьтин менфят ава, ни больницада авай инсанриз я тавурбуруз вуч хьанатӀа, гьахьтин примерар къалурна, гьахьтин атаказ дуьз рекьел гъана, яна вакцина рахкурна кӀанда. Гьахьтин случаяр чаз гзаф хьайиди атана, ягъиз кӀанзавач лагьана, за зи кабинетда хьана са кьуд-вад кас, гьакӀ за гьанал гьабур дуьз рекьел гъана, ийиз туна, рахкурайди. Гьуьрметлу хуьруьнбур, дугъриданни, къе чи хуьруьз атана первый заместитель главы администрациядин, первый заместитель больницадин, ибур вири атанвайди я чи хуьр патал, чи кӀвал патал, чӀехи тир просьба я, вирида я атунвайбур обращаться хьана, ягъун рапар, квез аквазва цӀинин йисуз гьихьтин кьиникьар хуьре хьанатӀа, 31 кас хуьре кьенва, 10, 12, 13 кас почти что ковиддихъ кьенвайбур я, чӀехи тир просьба я, атана рапар ягъун. Эгер квез машин авачтӀа, эгер квевай гьахьтин возможность авачтӀа, фена Кьасумхуьрел машин гваз, таксидиз физ лугьуда, чавай, завай организовать жеда хуьре, завай машин гуз жеда, куьн тухун ийида, куьн хкин ийида, рапар ягъун тӀалабда. Гьуьрметлу агьалияр, и лагьай гафарикай менфят къачу, куьн Аллагьди хуьрай.